Nyob zoo na, hnub no ces Me Yaj nkawd ob niam txiv tuaj nrog niam tais yawm txiv rhuav tsev na yom. Lub tsev no ces yog lub lawv nyuam qhuav ua tau tshiab os, lawv nyuam ua tsev xaiv lawm na yom. Ua tsev pob xi mas lawm na, lub tsev ntoo ces los tsis tau tag, los ib nrab no xwb os, tsheb loj tseem thauj cov ncej tsis tau los na. Lub tsev no ces tau kaum ntau xyoo lawm na, nyob tau ntev kawg puag thaum Mas Yaj tseem tsis tau paub tham hluas nraug los kuj yog na, tsis tau paub hnav ris hnav tsho. Ces nim no ces ua lub tshiab lawm os. No ces tsis tau xaiv tiav hauv ko taw, tsis tau đổ xi măng đổ nền na. Ces niam lawv tseem pw nram qhov npav maiv nram no xwb na. Lub maiv nram no kuj zoo nkauj kawg thiab dav tiag tiag na. Peb mus saib hauv tsev seb. Nag hmo ces wb tuaj ces wb khai trường pw hauv lawv lub tsev. Kuj dav kawg thiab. Yeej dav loj dua peb lub qub thaum ntawd na, niam thiab txiv lawv lub. Thaum ntawd ces yus lub tab sis nim no ces tsis yog yus lub lawm os. Qhov no ces niam lawv hais tias txiv thiab niam nkawd pw sab nram no ces muab ob peb daim txiag los sis li cas xov kom los xaus nkaus lub txaj xwb ces pem no ces kaw qhov rooj laug ib yam li no xwb. Kaw qhov rooj laug ib yam no los tom lub tsev mov. Tseem yuav ua tsev mov rau tom no. Tseem los nyob txom txom nyem xwb na, ua tsev tsis tau tiav kiag na. Kuj loj thiab dav kawg los tsis tau xov ces qaib los qaib npua los npua nyob hauv tsev li na. No ces lub tsuag. Nkawd los tom no. Tseem ua zaub ua mov zoo no no xwb. Nyab lawv tej pam khib cuam mas ntau tiag tiag. No ces yog lub qhov rooj tag. Mas Yaj tuaj nrog lawv tsev tab sis mas ntoo thiab ces Mas Yaj ua tsis tau. Lawv tus txiv neej mus thauj lawm ces nyob ua tshais ua su lawv noj xwb na. Tseem no pw txom txom nyem no xwb os. Tej zaum tseem yuav ib lub hlis tej mas thiaj li yuav tiav niam lawv lub tsev no na.